Sa dino ti ayan ko. Kasano ang nakadano na kiti dayto adiso. Ika gumaak ti makaruan dito eh. Kalkalapaw to ayan ko. Padasag man ng ilukat ti ridaw. Diyak mailukat ti ridaw. Anya ti aramidag. Kasano makaruarak dito eh. Sino ka? Apay nakabungot ka. Sika ka diti nangala kanyak. Sika tinang tambang ka na kami. Sika tinang paltog iti driver ko. Ayop ka. Anya ti masapon mo kanyak.